bobl ar rhyngluniau nhw. A enwau yw Beast of the Western World. So, nathon ni ysgrifennu'r rhan am faint ni'n casau Donald Trump a Theresa May. Yeah, basically. So, basically, mae'n just slag o'n nhw. Bod y byd yn mynd nôl. Mwy na mynd mlaen. A pham, enw'r can yw newid, sydd yn byd yn newid. Mae'n gan gwleidyddol iawn. Ych chi'n meddwl bod digon o hwnna ar y sîn ar y funud? Os digon o bandau canu cyn i'n gwleidyddol? Na, fi wedi claddu gan Roma yw'r unig un sy'n meddwl am. Yr un sy'n dod i'n ben fi. Ond Roma. Ond na, sy'n digon, sy'n ofn neu dde. Just gyd bod nhw'n controversial. Chi'n meddwl bod hwnna achos bod Cymru wlad mor fach, bod yn anodd upsetio pobl gormod? Falle yn y sîn Cymraeg, So ti'n moyn upseto unrhyw un, really? So pawb yn connected. Lot o ffys wedi bod yn diweddar am Maes B a pobl yn honni bod dim digon o ferched yn chwarae. Amlwg fel band llawn merched. Be chi'n meddwl hwnna? Wel, y thing yw, gallwn ni gofyn i chwarae Maes B, ond mi ffili neud e. Mae fe'n anodd, achos dim digon o merched mewn band. Dim bai Maes B yw e, it's just y ffaith bod dim... Cymaint o bechgyn mewn. Yn ymwedig, mae Maes B gig i bands, really. Bydde fe'n anodd bod yn Maes B as a solo artist. Yna merched yn y sîn sy'n fel just Canu dy Catani. Ond dim rhywun yn merched mewn bands. That's not a problem. Dim actually Maes B yw'r problem. It's in Cal, when I speak, big maggots touching by.